malasa. De' to melo to. Tapi mabela ko malasa. Nah, makanya ko engka tu makkeda, kegi Puang ewe, witanna ke Puang Allah Taala, podana mutajeng moi. Tajeng moi. Iyana malasa loni mita ke, wah, malasa jagoe. Mana pa to malasa tu? Kai de' bisa kena maja na kata. Lo ko malasa jago. Maka iya ke lo de' to melo. Ini tu Puang Allah Taala nih tu. Ini tu Puang Allah Taala. Loki ga miskin. Tidak ada yang mau di sini mapeddi-peddi. Semua ingin kaya. Tapi Allah menentukan. Sogi, engka to yaseng mapeddi-peddi, engka malasa, engka madising, engka jago, engka malemma. Itu semua ketentuanna Puang Allah Taala. Iya. Makanya de' nawedding kita keburu-buru. Hidup ini semua orang punya harapan yang berbeda. Ada orang hidup harapannya hanya untuk dunia mettomi. Lino mettomi nalallu. Eloi matinro lino ningerrang. Talingai tappa lino ningerrang. De' metto nagaga najampangi riasengnge akhirat. Ya. Bagaimana supaya hidupnya itu tercapai? Ya, mappasipulu waramparang. Ya, napaja lellung yasengnge jabatan, sampai hal-hal yang dilarang pun dia lakukan. Kenapa? Dunia. Ya. Nah, iya ko engka tau lino mani nalellung, makkeda Puang Allah Taala, "Faminan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Makkeda Puang Allah Taala, sebagian orang memang minta. Dia hanya memang minta untuk dunia, tapi wa ma lahu fil akhirati min khalaq. De'gaga mettona tawani passelengi matu ko salimonri. Nah, saya ingin sampaikan begini, nigi-nigi to lellu potti lino, pasti ko tidak dapat. Saya ulangi, nigi-nigi lellu potti lino, de' wisseng kita paham magero potti. Pak makkuro wissengi pole masepe. Wedding matuki makan lellu kanyareng. Ya, oke, ro lellu potti ro. Nigi-nigi to lellu kanyarengi lino, ya, bisa saja kau dapat, tapi pasti kau tidak puas. Kalaupun engkau puas, maka pasti tidak selama-lamanya. Hanya sebatas dunia. Neko mabbicara umuru i tauwe, sini teman-teman lebih kengki hadere, to sukkuru ko irapi 70 taunna. Namo itu cau toni. Nasengnge te cauni ramang. Maderri makkeda te cauni ramang, aku de' mate lalo ni ramang. Aduh. Kita sudah merasakan itu. Itu mata sudah mulai kabur. Ya, parengkalinga juga sudah mulai ini, de' na maderri sepasile ke attu gaji agaro. Itu tenaga juga sudah mulai berkurang. Tapi terkadang ketemu mata runtuk, de' nissengi alena pusai. Magiro nasa nakabur pakkite. He, cani di umuruta. Nasa 70 ko makko metto mani tu. Pusai. Ada juga saya pernah dapat itu, sideppe ka tudang di acara pengantin. Tappa engka ero pona mappiseng alena. Ni majama nasedde ka tisseka nene. Nasedde ni tu missengi apa nala toni pakkitanna Puang Allah Taala sesa ada kumenga ini. Terus, naisseng makkeda nali Puang Allah Taala sesa pakkitanna. Hah? Makanya dalam Al-Quran itu, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq afala." Mana ceddi mapalai? Afala ya'qilun, makkeda Puang Allah Taala, nigi-nigi tau ilamperi umuru'na, ikurangi tu itu sininna awatangenna. Jadi jangan berharap semakin tua semakin kuat. Ai, mabela ni. Iya, itaja mi nakkeda pena matua, pena madodong, madodong maneng. Masih gato aja mappahate koe. Itu matu ko pajani madodong, pensiun ni. Ah, ina pensiun pakkite, pensiun toni pakkite, pensiun mana latu iya pada salama. Ipake mani teme. Supaya manessai jadi. Ina cocok ini pannessai ro. Aga pi melo tappewang. Ko makkeda tauwe biasa jago, paja jago. Aga pi melo tappewang. Kalau sudah 70, apalagi 80, Pak. Majami tu makkeda nami mito mesi jaguru. Sebab de'na gaga kekuatan, Bos, kira. Maka yakko sudah 70, 80, naitajeng mani alewe sojo ko makkero. Makanya itu biasa palettukki makkeda iya ko narapini yasengnge atuangeng, makanja itu masigi, bola, bola, masigi, bola, masigi. Aja na bola, bola rondang, bola, bola rondang. Ke bola rondang wita. Na tujuh season. Idi mani. Ya kan? Makanya ro isappa makukewe, pekko carane ro atuo-tuongetta naccappuriki deceng, kan begitu, Pak. Iya mana de isappa iyewe. Nasaba iyaro atuo-tuongetta iyewe tidak hanya di dunia ini, Bapak sekalian. Kalau ada yang sampai mengatakan hidup ini hanya sebatas dunia, Anda ini tidak beriman. Iya. Nah, kalau Anda sudah tidak beriman dengan adanya hari akhirat, saudara kafir, kan begitu. Nah, ini sellengnge yakin nggak mateppe maneng mi talo maringkalinga tu. Mateppeki makkeda engka sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Ko makkedaki mateppeki asal tulleni yakini makkeda engka Puang Allah Ta'ala, maka Anda pun sudah yakin ada akhirat. Nah, bagaimana meyakinkan diri kita bahwa engka Puang Allah Ta'ala? Gampang ada mi. Loki ke malasa. De temelo to? Tapi mabe na ke malasa. Nah, makanya ko engka to makkeda, kegi Puang ewe, witanna ke Puang Allah Ta'ala, podana mutajeng moi. Tajeng moi. Iya na malasa loni mita ke, wah, malasa jagoe. Heh? Mana pa ke malasa tu? Kayak de bisa kira maja na kata. Loko ke malasa jago. Oke, iya ke lo de to melo. Ini tu Puang Allah Ta'ala nih tu. Iya tu Puang Allah Ta'ala. Loki ga miskin. Tidak ada yang mau di sini mapeddi-peddi. Semua ingin kaya. Tapi Allah menentukan. Sogi, engka to yaseng mapeddi-peddi, engka malasa, engka madisi, engka jago, engka malemma. Itu semua ketentuanna Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya de nawedding kita keboro-boro. Ko Puang Allah Ta'ala melo male atanna, Pak sekalian. Engka tau 50 taung natuo, 40 mi taung najokka-jokka, 10 taung naipakepo ko Puang Allah Ta'ala. Engka tau 60 na taung umuru'na, 50 mi taung isuro makkita, 10 taung naipabuta ko Puang Allah Ta'ala. Magai anunna Puang Allah Ta'ala, na de gaga appunnatta tu. Iya. Makanya tu macce mabbicara tu di maringerrang simata mappasanre ri Puang Allah Ta'ala. Iya, maga moro galutta ro, ya alhamdulillah, kasi to syukur mo miti galung ero, de na to paja millau doang ero. Mainga iyaro. Iya, woi, makanja gari aseta nasedding itu kacau aku pagalung di oke, riolo mo pada riolo. Sina mainga iya. Angka itu tu mabbicara sama di Puang Allah Ta'ala apa? Iya kan? Tapi ri sesena tu ritu maringerrangi ri Puang Allah Ta'ala, ina bicara ji mappasanre si. Manu kere anakta, wi, macet ko si pammasena Puang Allah Ta'ala kasi. Assuwenni tu kasi welo doang ri Puang Allah Ta'ala. Moto ka tanga benni teri-teri yolong ri Puang Allah Ta'ala. Iyana tu barakana kasi dena paju yolong doang tu wijakku. Engka tu atatta Puang. Patujuang Puang, pasti dupa yang kasi kata. Saya setiap malam doakan begitu. Kalau to syukur tu mita pe pammasena Puang. Tu ri macet pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi orang yang selalu memang mengingat Allah, maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, na yakini makkeda engka Puang Allah Ta'ala, namo mabbicara tu simata mappasanre ri Puang Allah Ta'ala. Nah, apalagi lisu kape makkeda umur ini akan pasti ada batasnya, Pak. Iya. Iya ko makkeda jago dottoro ahli kesehatan. Naisseng makkeda ini cocok yanre, makanja iya. Ko tomatoa makko mani wedding inung. Tapi itu juga ujungnya, sepanjang-panjang umurnya Nabi Nuh alaihi salam 950 tahun, itu juga akan berakhir dengan mati. Iya tasedding aleta tuo, musti tajale mate. Aja lalo takkeda, akka mani ha, anu. Iya, saya ada pengalaman ini, Pak. Engka tau, dena melo yaseng, dena jago. Sampai dena miasa malasa. Iya, ko engka tania keda malasa, ya, niga makkeda malasa ka. Padahal mita ni sete makkeda malasa. Jadi degaga tolong mite, Pak, dena keda malasa ka. Sekalinna matei, duangngesso ni sappa magi na degaga naseng jokka-jokka, biasana ka jokka-jokka. Waktu itu saya hadir, Pak, minre te ceka, inre celeng kuti. Celeng ni te laleng makaddo. Mati, Bapak sekalian. Na degaga jago ko bicara mateangngi tauwe. Degaga. Biasa urampe Habibi, ti semua Habibi. Itu nenena mi itu sebenarnya isseng. Nenena mi yoko setengah-tengah itu Baharuddin. Baharuddin Yusuf, Habibi. Nah, jadi nenena mi itu Habibi, yasengnge di Habibi. Eto? Diro Habibi, karena Habibi na teppu. Pak itu mi disseng. Nah, ero Habibi wettunna malasa, Bapak sekalian. Lebih 20 dottoro ahli tangan. Tania dottoro cindeke. Dottoro ahli. Kenapa dottoro ahli? Na dena gaga ji. Orang nomor satunya Indonesia. Kamu pakai ya sih. Nah, cibendengi bahasanya Habib, Bapak sekalian. Engka lalenna ipatanda tangan tauwe, 10.000, 1 juta aja na mate, pasti nakkuragai tauwe. To jago je, wadi na perlu tu besi. Nasilalaki runtu tu pada-pada, Bos, kan Habibi na perlu tu besi, iya ko masih pe jago mo tauwe na pakkaji pisongi besi. Abu Bibi na perlu tu mitu. Na perlu besi de luttu bawang, engka tu na lutturang. Terrepa datu jamana lutturang. Coba bayangkan kuasana Puang Allah Taala, maccanganna tolinoe. Bahkan Habibi pernah ditawari spermanya oleh bank sperma Amerika. Niga na pura tawari spermana ko? Habibi ditawari bank sperma, bank sperma. Ero akkattana bank sperma Amerika, yakko matu melo Habibi yelli spermana, ditawarkanlah perempuan-perempuan di ada di Amerika supaya engka anak nanti macam maki buka pala. Makkuiro. Tapi apa jawabannya Habibie? Karena orangnya beriman kepada Allah, sperma saya hanya halal untuk istri saya. Selesai persoalan. Iya. Tapi wettunna madang, sini teman kita takkajenna maneng mi dottoro e. Na de gaga japi apa? Pada mekong kata madang ko, "Hei, lo jolo miti sapu tak mari ki jolo." Ai, madang. Jadi asa, goreng de gaga, itete mani bawang. Ita iya mani leppuna. Kan begitu. Ya mau peko kong kata macam majjapi, idi pajjapi uparingerangi lagi. Aja lalo tasembarang majjapi. Aga to melo sojo mujapi. Papurani purani, awalani purani. Apa guru ka pesantren nengkero nana ke bisa si perlu ki jolo lo boleh kasi miti to matoa. Ya pa lettu na akoro sa japi-japi sa pa miti teni tu malasa. Puro japi lisu na. Senna ele mattalipung. Ustaz, idi ji perlu mata sia. Heh, niga mate? Makkeda mani ro nana itu tajapi wenni. Wah, semana sedih ampuno. Saya tidak tambah ini. Menelpon itu pas kalian pagi, nasa idi perlu mata sia, Kak. Niga mate, nasa ero tajapi kasi wenni ro. Mate nasa. Coba gare pas kalian. Makanya kita juga harus belajar. Iya, itu aku, kung kani tanra-tanranna. Ya aja na papa nguju bani. Iya, masarere ni ero, battuanna sigaru ni mata lotonna, mata putena, cakkoro ni lillana. Itu terkadang kami tu tanra-tanrana te ku melo mate, mattappa tu mate mitu tu. Iya, ko wettu menna jana mataja, matanra, mattappa tu mate tu. Iya. Jadi ini kadang terjadi, Bos, kadang. Jadi saya kembali bahwa aga melo tappagasenna, tattuang aga. Degaga, Pak. Degaga, saga to jago te di. Tapi itu juga kita kan kembali menghadap Allah. Nah, iya ro melo isappa, makanya melo ki pekko carana kebahagiaan dunia juga kebahagiaan akhirat. Ya, kayak yakin maka seri mundinna Puang Allah Ta'ala. Ya. Sehingga musti engka usaha ta lolongi sehingga yakko kebahagiaan dunia hanya sebatas dunia. Tapi siapa yang menginginkan akhirat, kebahagiaan akhirat, itu adalah kebahagiaan selama-lamanya. Iga cappa'na. Iya. Malam aku kewe, biasa ke makkutana, kaya gitu tanda-tandana suruga. Oh, mega ni tanda-tandana suruga, oke. Tanda-tandana neraka, aga mega napi Puang Allah Ta'ala. Itu. Tingerra ga Bapak Ibu yang hadir. Iya ko riolo ro to maddempa pao. Ko tomi manre foto. Ina de ina rimpa, ibaling paling yaregi makkenreki pake tomi pakkodong. Itu. Wettunna kira-kira taung 80-na lah. Ya. Jaji nak, kuro jaji nak. Saya lahir 1977. Nah, jadi siaga ni umuru kuro, Bu, kuro taung 80-na ro. Ya. Ya, di 3 taung ni kapang di. Ya, jadi wettu ero ko tomi manre pao, rajinna. Kira-kira ko ero wettue podangngi te makkada, iya matu ko seri monri ampi-ampiami buana pao e. Kira-kira wettu ero nulle mega to de namateppa makkada, makkukue lagi to makkenre panai kodo masih nangkelau makkada ampi-ampiami. Mega to de namateppa to. Tapi ternyata Puang Allah Ta'ala melo mappitangngi suruga. Makkeda engka matu nangka wettu, na sekarang sudah lihat ini, Pak. Jangankan makkeda po, doriangnge lagi rajinna tena la biasa, makkukue engkana doriang rapo ni buana ri tanae. Ena kena pikkiriki to linoe, tapi akuasanna Puang Allah Ta'ala, amaccangenna to linoe, nappitangngi Puang Allah Ta'ala suruga makkeda, iya ko gambaranna suruga matu ni ampi-ampiami gaga, sekarang sudah mulai terjadi. Coba. Itu. Ai, maega mopa sini tu malebbi ki jadi. Termasuk suruga itu makkukue, kai itu matu ku suruga, patu tuda-tuda mi jenang kapole. Aga pinur, makkukue mite. Kaju tettu, woi, kapang kapole. Aga senaro paro kurir. Tai ngapa lah tu? Berarti mega pakkurir aku. Namo barang oko Jakarta sekalipun, tu cukup orang ketik. Ternyata di sudah datang, lettu oko bolai. Itu. Coba, itu sebenarnya gambaran apa? Gambaran surga. Nah, de nengka napikkiriki biasa ro makkeda makko matu kejadiannya. To mattelepon mi, tuda-tuda mi, napole kaka. Itu. Tapi tidak sedikit juga terlena, terbawa dengan dunia sekarang ini, Pak sekalian. Sikenna ladde i purinita Nabitta wettunna mammiraja, engka to matoa naruntuk Nabitta, wi, maka mana ballo. Ini kata matoa maballo cakindi-kindi. Ai. Bisa mesek cakindi-kindi. Ya itu bisa nih kada biasa. Lima giar ballo nah. Itu sampai menarik hati orang. Pasti menarik perhatian. Yakin itu, Pak. Iya nengka to matoa liwa ballona pasti menarik perhatian. Sekarang dunia seperti itu. Itu. Makanya Nabitta, "Man haula ya Jibril?" Akkali berakang aga sih, iya maja nengka to matoa liwa ballona. Makanya makkoro matu lino, narapi matu umatmu, dunia semakin tua, tapi semakin cantik dan banyak menarik orang. Kukue, Pak. Iya. Sampai dia mending jampang itu sempajanna. Iya. Itu ko isengngi sempajang mako, Pak, ko meloki mite tanra-tanranna itu, itu sempajanna tau. Iya ko itu haji, ai, gampang moi buat-buat itu haji. Iya, tapi ko sempajanna tauwe nulle mettoni pato rejjing-rejjinna keadaangnge nassempajammu, insya Allah. Kajo ko tu. Tapi ko itu haji, iya, mega rupanna. Iya, saya sudah 1 bulan ini keliling manasik haji. Waktu namellau, sempajang. Pakaianna maka semangat. Senang lisu, ih, masuk berem mani pakaianna. Tasila-sila mani mite pakaianna haji ku puli. Maka waktu namellau, kanja apa aja mapparampa. Magi lisu mappareppi gitu ya kan. Itu malah maderri kabbi massempajang, padahal biasa tu namellau, weh, kanjana massempajang safar, sunnah safar, oh, takabbere, nabaca mana padong, pak gurungi dan sebagainya. Magi lisu no, ini na gaga, he, massempajang, tepung haji, nasai, ai baja pas itu, Pak. Aga mi goreng kayak botting macawe. Itu dunia. Coba. Poda muka ko salah. Na iya ko sempajang yelle man taraka shalah. Niga mellai sempajanna muta'ammidan dengan sengaja, faqad kafara jihara, mannessa-nessa kafire'na tau iyatu. Isini pada sempajatta. Itu. Kinro ji mun rajinna sempajang itu massempajang, Pak. Ko engka tau makkeda marejji sempajang itu, na sempajang marejji, Pak. Mega jama-jama marejji pada sempajang na tudu-tunru. To? Kita menggerena pakai nonton, weh. Batena sappa luar biasa, nanya rajinna. Tapi na jama mati tau salah, ada kepentingan dunia. Naiya sempajangnge, Pak, tacci nampa mi. He, 5 menit, to? Depa ni balai. Makanja isuro roko, dini suro tekkayang. Tacci nampa mi dena. Bela bennengnge iyaro kajadiang parentana Puang Allah Ta'ala sempajangnge jajie 50 kali sehari semalam. Namo ipagau mannennungeng ero pakkadang, depa nulle situmpu e pabberena Puang Allah Ta'ala. Tapi kalima mi kajadiangnge. Itu. Loro, assara, mangaribi, issa, subuh. Kalima tu, de nacicammi. De nakaduami. Bangka to wita tau duami sempajana. Mangariba na issa. Jadi mako subuh satu matinro. Mako loro satu makalawang. Assara sipaccapu jamangnge. Nah, ini. Nah, sininna tomatoa malebbi kengke hadir. Jadi ada memang orang hanya kepentingannya untuk dunia saja. Jadi ini kelompok pertama. Kalau orang sudah kecanduan dengan dunia, susah dinasehati. Makote sini tomatoa bikin khadir. Insyaallah, mudah-mudahan dia terus. Jadi, iya ko nakeloni tau lino, sudah kecanduan dengan dunia, ai marejjini. Mau mupangajari, marejjini, malah biasa menjadi lawan itu. Itu, tapi temu karena, kan ketu biasa tu menteri pangajari, magi jadi massempajang sappo, na saya alimu malah sarah. Na diri mami tiki pangajari ni. Weh, magi di massempajang sappo, na saya, ihe, de tu pakato mate polisi macurita, makkeda mago koro. Makiri-kiri mesti dikira itu. Weh, magi de massempajang na saya, engka na gaji to mate maccurita, makkeda koro saya munri engka mate makku-makku, iko lagi de kepanang kamu lao, macca curita akhirat. Itu kalau orang sudah kecanduan dengan dunia. Jadi upala memang ni makkeda nacandui te lino, aja lalo marani pangajari ko lino makanja senjatamu. Iya, napa diri mi ati pas sekalian. Iya, sehingga babu biang sini teman-teman lebih tinggi hadir. Okuni monro he, lisu manaki paresi aleta. Kenro angka e. Iya. Lino. Biasa orang pe padamu itu kalau nacandui te pelo. Aja lalo macam apa pelo tu nacandui pelo. Mega kapang ko menteri mappangewang lakkainna. Iya. Tapi yako bene mappelo, nulle diga mamparang ida. Ya? Haji mappelo, mappelo kereti mati. Nasai mappelo ti mati matuwi. Ini tu mappelo mati matuki. Jadi lebbi mappelo lettu mate. Itu ro. Iya metto tu ko nacandui ti pelo, maka susah ro. Malah ka anggotaku, Pak. Oi, tado buku sesso. Makkeda sahaba'na, jadi tassiap buku na mappelo, makkeda taddo buku. Makkeda, "Weh, eganna tu dui sessu muanre." Macam anu pasipulung itu mallangi bola, weh, wedding natuju siddi bola. Makkeda mani ero anggota, "Jadi siaga ni pale bolamu tu?" Dia apa ka bolana iyaro tau. Kam runtuk ni tu. Makkeda, "Dega bolaku." Ya kali mapale iya mappelo ka tellu beteku. Idi de tappelo diga bolamu pajeppong itu monri. Aja lalo mucapa pappelo e. Iya, majago tu mabbicara itu pappelo itu jago. Kani pappidato. Ini contoh, Pak sekalian. Jadi kalau orang sudah kecanduan dengan dunia, tapi tentu kita berharap, Pak sekalian. Makkita je tu matatte, aga pi je kira-kira de melo mainga. Siaga ni tau mate ko kampotta. Na degaga tau melo kasi kamatea, degaga melo, Pak. Iya. Bahkan itu orang yang sudah meninggal, jelas-jelas meninggal, nanti di akhirat dia minta. Fayaqula, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib," bennengngi nasaba di pumutanggu kamateaku. Tahan ni jolo, aja na jolo kasi pamate ka. Magai? Pa sadda kami nalisu massidekka, Puang. Pada melo maneng te lisu. Iya, ada juga, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Uwita tongenni, Puang, wengkalingani, Puang, palisu aga silo lino, aga mala lisu. Naseng na'mal shalihan, mena makkamala saleh, Puang, mena massempajang, melo la maga. Itu. Pada melo manenni lisu, na dena gaga lala te lisu sini teman-teman bikin kita. Demi na pulangi Puang Allah Taala, maka tuan nai. Mati ni siapa yang mana nak? Kendo pikir-kira tu beralasan. Jadi ko makkeda sempajangi maraji, tena sempajangi maraji, teppe e manipi. Teppe nipi, natoppongi kuttu. Paja. Ingat tu makkoro. Mega tu pole Mekka paja sempajang. Mari ka sempajang awak nasai pannu ni, pannu. Hai, hai asa pannu nasai. Ciceng mak iya aku Masjidil Haram 100 pasebbu iko. Iya nasa kasi aku Mekka, siko rasuna, siko ratu nasebbu. Beli pada tamu Madinah. Padahal tidak begitu, Bos sekalian. Diga iya sepenno ko sempajang sebab kewajibangi. Iya sengi kewajiban, iya ko dipagau'i, makkeapalaki. Deni pagau, makkinraki. Kan begitu. Bahasa kasarana, inreng iya tu sempajang perlu e. Nih, neka siaga mi suruh Puang Allah Taala, bekka lima siwenni, ta 5 menit, 25 menit, Pak, deji nametta. Na iya tu sempajang ko tunru-tunruiwi, decenna lino lebbi-lebbi bisa dimonri. Saya sering sampaikan begini, semua ibadah itu, sempajang, sekke, puasa, haji, barakka'na ilolongeng ko lino decenna. Aganna pada sering monri, appalanna. Makanya rugi kalau tidak mati. Dena cocok itu mati. Aja lo tillau ya, de caki mati. Monro gitu masih sah. Niga-niga melo cia mate, monro ko lalemu ko lino. Aga tona bubuan ko laleta. Diga aga. Malasaki, diga lo mita ko. Apa diga tau? Jangankan makkeda to manennungeng, makkeda guru tekala Sidenreng. To mate paccappureng mi bawa, dena ga pada-pada cilakang. To mate paccappureng pa, dega murusuki. Yang kedua, dega millo doangki, paccappuni tau. Makanya tak bulu mega mau patau. Mati memang no. Saya, kalau ada orang meninggal, banyak orang datang, itu termasuk beruntung, Pak. Mungkin almarhum ini, ya, banyak kebaikannya sehingga banyak orang datang. Matanra itu malicingi pas sekalian. Pekko kemeloki misa di sini tuh. Tingkalingai curitanna tau narekko mate yang bersangkutan. Wih, mate kasi tu kanja. Mate tu besai. Mutu ro bicarana lembu tu yang kalinga, makanja mitu ri tu dikani kan. Mate kasi tu kanja ila. Maka apa dikasi besar. Apa ko leleng mate ni. Si salah tu, Pak. Hei, aga itu sa pokokna. Aman kampung e. Hei, aku itu nasa mate ni. Coba. Si salah itu nasinna iyaro. Iko tu madeceng mate itu memang itu terdengar oleh bahasa-bahasa masyarakat yang ditinggalkan. Iya. Nah, tentu kega iya cakate sini tu. Narekko engka tau melo nacappuri deceng, insya Allah aja tamangingngi mappangkaukeng anu madeceng. Nasaba itu terbawa, aga ipu biasa wettu tatuo, iya tu tibawa melo mate. Termasuk aga? Iya ko to melo mate, Pak, dua pabbici tu, dua pabbici. Saya ingatkan ini. Pabbici pertama, pabbicina Puang Allah Taala. Yang kedua, pabbicina setangnge. Kega ni engkalinga koe. Nigi-nigi taturusi wettu tatuo, iya tu matu engkalinga pabbicina. Iya nengka tau pabbicina mi setangnge naturusi, bangngi tauwe makere-kere mi. Iya ko anu masalah, oh, pokokna masiga jokka. Pangelorenna mi setangnge naturusi. Iya matu to makengnge, namo museppu docini tu nengkalinga. Aga pe nengkalinga, pabbicina setang. Sehingga engka tau maderri tu madampa tabe, mungkin biasa sila talami, maderri lengngi podangngi werekkada Allah, Allah de'ga nengkalinga. Samanna mitu tattutu iyaro kakairo. Tattutui. Na iya ko makkonyro kadanna tau male na ipamadangi na samanna de narengkalinga, liwe sarate di pabbici. Wih, pusai ji nasa, pusai. Masa seddi ko pusai te, Pak. Nauzubillah min zalik. Iya ko mateppaki makkeda kasiri mundi mota, tunru-tunrui decengi lino. Maksudna bacaku ro, tingerrangi akhirat. Aja tamangingngi mappedeceng. Dua moje tu bawang, hablum minallah wa hablum minannas. Loki mabbere jama, Ibu di. Pole mana mo bere jama kapangi? Saya juga sering serukan ini. Sekarang ini ada orang perempuan katanya afdal di rumah. Itu, iya, afdal di rumah perempuan yang tidak keluar-keluar dari rumah. De lo botting, de lo pasa, de lo rekreasi, cocok. Okko boleh masa pajang. Tapi kutu lo botting, lo to pasa, lo rekreasi, nomor siji asenna. Minta to padui. Ini tidak afdal di rumah. Memang Nabi pernah mengatakan perempuan itu afdal di rumah, wettu ro de nama kampung ko Madinah. Turi sappa makkunrai ko kapere. Idi makkeda Nabitta, koni bolata idi afdal di rumah. Mage, de nama kampongnge. Pada wettunna corona to. Ayo lalo masigi e. Corona. Sana mite se. Made la corona. Masigi e. Seperti itu. Oh, jadi kalau masigi engka sujangeng. Ini kalau masigi. Ini mite matu, mati ni sujangeng e. Tolong masigi e. Makkoro mau modele'na, sehingga Nabitta wettunna naama kampongnge, "La tamna'u nisa'akumal masajid." Aja moccengngi makkunrai-kunrai mullau ri bolana Puang Allah Ta'ala. Mage, ama kampongnge. Yang berangkat haji, yang berangkat umrah, saya sampaikan, tidak ada hubungannya sebenarnya umrah haji di Madinah, tidak ada. Namo de talo Madinah di Pak Haji, nasatu hajitta. Toh? Aga pale lo Madinah, hanya datang ziarah kuburnya Nabi. Yang kedua, datang mengambil faedah salat, sekali salat di Masjid Nabawi di Madinah, 10.000 perbandingannya di sini. Pernahkah ibu-ibu dilarang pergi di Masjid Nabawi di Madinah? Tidak pernah. Kenapa? Ama kampungnya. Begitu. Makanya kondisi seperti ini, tidak semua hadis itu, apa yang diucapkan itu harus diberlakukan, tidak. Iya, ada namanya asbabul khuruj hadis. Sebabna pole Nabitta. Saya sering contohkan itu, engka hadis Nabitta kada, "Aja lalo gaga teme siba jambang mangello rija siba mangello lotang." Kan makkeda. Nasaba iyaro idi biasa engkalinga aja ga teme siba jambang mangello lotang to. Tapi hadis iya. Makkeda Nabitta aja lalo gaga teme sibawa jambang mangello lotang sibawa mangello rijang. To mangello kega pale? To mangello lotang salai. To mangello yani abbokori. Kan salai betul? Ternyata dipelajari hadis ini, hadis ini disampaikan Nabi di Madinah. Okkoi Madinah napoda tauwe, makkeda aja gaga teme mangello lotang. Magai, iya kokkoi Madinah tena mangello lotang, teme nangoloi Ka'bae. Apa Madinah posisinya rijanna Mekka nonroi. Manessani ga? Maka hadis ini hanya berlaku di Madinah, tidak berlaku di Indonesia karena posisi tidak sama. Itulah pentingnya belajar. Iya. Naseng, naccangi Nabitta lo masyarakat kubur tauwe. Siapa yang mengatakan tidak boleh ziarah kubur, itu bid'ah, ingkarus sunnah. Ya, yang penting caranya bagus sesuai dengan syariat. Loki. Itu tu malah pembelajaran. Mako toki matu na, he, ke, ke, ke. Pura mana tu itu, pura mana anak lolo, pura maluppu, pura mana tu mate. Kulangi makkoro nata. Cocok ko makkoro na bagai. Doakan, nak, doakan. Jangan justru dibalik. Samanna idi memilo ko tomate me. Kenapa mu iki kemana ni? Terima semmeng ni, terima kasih ni. Dia pernah bini, paham kan? Contoh. Contoh ni ya, contoh ni. Ha? Mana? Yo, beda. Insya Allah cari itu. Ini contoh kan, contoh. Ah, iya, itu kalau kini. Ini Bapak sekalian, ini teman-teman lebih kengke hadir. Artinya bahasa saya di sini, yang penting tania tutui millau ko tomatewe. Tomatewe mi mattajeng paddoa pole ko tau tuewe. Itu yang pengen itu masa-masa mamate. Cemana masa-masa mangite mate, na mega tau to mate masessa. Iya, alamu di sini itu masa-masa mamate. Jadi itu tu male sara. Niloloangi. Ini tu tujuanna tolo masyarakat kubur supaya itu maringerrang ko matiangi. Itu. Nah, sedangkan tolo masyarakat kubur wedding jaji mi tu botting. Apa iya tadi mau ke masyarakat kubur, iya melo masyarakat kubur ko melo tama Ramalang. Sibawa botting paru. Nah. Iya mi marepe-repe masyarakat kubur ko marepe ma botting paru. Apa ini lo masyarakat kubur, pas sebenarnya ziarah kubur itu, afdalnya ziarah kubur kapan? Malam Jumat. Tuli melo ni Jumat. Iya. Sininna tomatoa malebbi kengka hadir. Seterusnya, Bapak yang hadir. Neke di balik itu, Bapak yang hadir. Engka to tau memang, we, akhirat mitu mani, Bang. Iya. Tapi insya Allah, dena berarti dena jamin lino, tidak. Ya. Maka Puang Allah Ta'ala, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya." Bokongi memang alemu untuk akhiratmu, tapi aja mallupai linomu. Jadi artinya ketika berbarengan perintah Allah dengan perintah dunia, mereka lebih utamakan perintah Allah. Mo pekko rajinna jamang, engka metto je tau natajang metto je wettu aga, Pak. Magi de pernah sempajang tero, magi pernah ngaji-ngaji masigi. Kan begitu. Natajang metto wettu e. Iya ko subuh tappa talinga ro, tappa dini tejangke, Muhammad, laba subuh e. Masilang. Sekali nani tejang, wih, alhamdulillah, lappi tette'4. Samanna tappa macakka pappineddinna mala wejenne mattahajju. Itu. Iya, ri sesena kami itu tu natajang itu wettu. Ih, kata tu liwa sarana ko bangi tai. Tak kita jang, ih, basi. Kasih lagi, ih, basi tau. Sana matu asar sih. Ni ngomong gitu kuru. Ih, kena tu dia mau main ai. Lammi tapi janna apa, Bang? Jadi, kita ini, Bapak sekalian, iya kongka ki iyaro turi macenning ati lo masigi e, samanna itajang wettu e, taparake madeceng lettu mate. Pabbere itu, itu hidayah. Petunjukna Puang Allah Ta'ala. Tidak semua orang bisa datang di masjid, Bu. Toh? Malah biasa orang makkeda, "Tania amegangenna waramparanna tena marommo lo masigi e." Tania, mega mopa tau to sogi deni tiba banna masigi. Tania to tanrengenna jabatanna tau na masigi lo masigi, mega mopa pejabat naini tiba banna masigi. Coba. Tapi siapakah yang datang ke masjid itu? Adalah orang yang beriman, orang pilihan itu. Makanya kongke ko tita tagattu yasengnge masigi, yasengnge mabbere jama, tapareke madeceng, Pak. Iyapa tu niasa berhasil to mateppe'e, iya ko nabawai teppe'na lisu di pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya ko makko mopi, ih, mega mopi tu anunna, godaan-godaanna. Mega mopa. Banyak orang tergoda dengan pengantin. Iya, tergoda dengan harta, tergoda dengan jabatan, sampai yang tak halal pun dilakukan. Iya. Jadi kongka kita terjaga yasengnge anu madeceng, pangkaukeng madeceng, amal-amal madeceng, parakai itu. Iya. Nah, jadi ada memang orang begitu, Mas, sekalian. Bukan berarti nalupakan dunia, tidak. Tapi mettoro akhirat malah dia natunru-tunruiwi. Nah, iya tona kongka tatunru-tunrui akhirat na napacciu ti linona Puang Allah Ta'ala. Taperhatikan gare. Biasa ki mita paggalung to. Ah, iya ko mattaneng ase tauwe marommo maco serrina. Tapi engka tu mattaneng serri maco asena. Tapaham moro. Bettuanna ko engka to lellungi lino, insya Allah napaccera na Puang Allah Ta'ala. Tapi ko engka to lellungi lino, ah, bahaya. Marommo tu nallupai akhiratna. Makanya itu naseng gurutta ko lino pada lolo ko to mallempa. Iya ko to mallempa, iyaro melo lempa, kadundung sibawa buah apel to. Nah, iya ko to mallempa, ipunriolo ro buah apel le, ipaterimo di kadundunge. Iya ko ilampe lempa, ina taddenna ero kadundunge, tancina apa capu, tanra, masempo toni kadundunge. Iya malah de jaga iya buah apel le. Itu si ko to paterimo ri matu buah apel, tapunriolo ko turu jaga ini ro cappu i monri. Nakega makanja, lebbirengngi buah apel le ciddi naiya kadondongnge 10. Nah, itu bettuanna aga ini, ini dunia apa akhirat itu jauh lebih hebat daripada dunia. Bisa ada tawaran, kega talebbireng, manre gore-gore katulu-tulu, naiya manre roti tapi tongang. Kega, mo roti mi ko tongammu. Pada gore-gore katulu-tulu. Aga bettuanna ro, Bu, sekalian, jangan sampai memilih kesenangan dunia hanya sementara daripada meninggalkan kesenangan akhirat yang selama-lamanya. Jadi saya ingin ngajak berpikir, Pak, makkukue pada tasare aleta. Iya, tasare aleta artinya apa? Iya, naparentangi Puang Allah Ta'ala, ko mateppeki makkeda engka seri moni Ta'ala memang ni sare itu mungkin tak bulu tamagala. Iya, mitu nawedding maka tundu-tundu te mabbere jama, massempajang, iya ko to magala mo, Pak. Iya, iya ko to matoana, madodong toni, ai, semangat matanre ni pakkuliang ini, naji ulle mutu makkeda, ai, ai, ai. De naji ulle na. Berarti kede, ai, ai, ai. Ajawe itu mati, ma. Ko to magala mo pale, luar biasa, Bos sekalian. Maka nyameng irita ko maka de mate yan, weh, pabbere jama tu kasi. Coba na de na malaseng ke ko masigi, oh, coba. Daripada taggilingi. Coba na de na mate sappo de lalu masigi. Tapikkiri kinro. Yang buku kasi alhamdulillah. Waccani lo masigi, tu lo masigi. Hai tu lo masigi, Mbo. Kini maji nak macakka, itu turi sapi sandalata. Turi sapi sandalata tauwe. Aka terpaksa palisu si, pas sapi sandalata nala. Baru ini kasi mana sepak kita na malalo maka bila. Ya kita udah tatanaya dan sebagainya. Koro tata itu tadi. Iya turi sapi sandalana. Terakhir kasi ero maka aja na talombo maka maka tete. Iya ro biasa e bere jamaah ni si sapi. Tu puli kampung lengi sapi tau leppang. Monro di sandalana tauwe. Itu. Ini Bapak sekalian, onro anunna risengnge bere jamaah kapang masena Puang Allah Ta'ala kembali di umur 83 tahun. Aga napaseng-paseng lokko wijana, aja lalo nak di massempajang. Tapi Bu, pura mani kita podang anakta, aja lalo nak di tassempajang. Aja lalo di ma-HP. Idi Bu, Pak, engka tu nangka wattu to sipulu-pulu maneng wijatta to. Puragi malleppe tauwe, idi to matoae passempajangnge pappoloni bicara. Enak, engka paseng-pasengnge na. Sempajatta aja lalo. Mo pekko rejjinna na jama-jamang aja lalo di massempajang. Degaga Bu, buat tamu lino ko itu massempajang. Iye, tacceddemi tapi marepa tapodang makkebate itu. Iye, dena paja ningerra, Bu. Nah, sama kita sekarang, sebab dena paja napulaki to matoae ro. Lettu mau ke tu ringerrang ero. Ka aja lalo di massempajang, yang kedua aja lalo nak male ko tananutta na. Dena paja ngerang ero. Mate si to motorni, i emmai si indo si papodang. Tingerangi pasenna ambo ina. Aja lalo tale ko tananutta. Coba aja lalo lo miti tello idi. Miti kaluku. Miti pao. Nah, itu panasa. Pandang. Manassa ji tu makkeda, anukku ye, tena anukku ye, manassa tu? Sandalakku ye. Manassa ji na? Tenasa nalaku iye. Cucu mosangnge. Tisi satu beneku iye. Tena beneku iye. Manessa. Tapi engka to mau kini naru benena, Pak. Bah, sekarang dunia luar biasa. Iya. Nah, kita semua yakin akan meninggal dunia. Kita, saya ingin mengajak berpikir, makkeda iya makkukue, Pak, aja lalo tacurubiang akhirat ta. Iya, jaka makkeda kita rumai jolo, le to paje. Ai, dena malasa patena mati, sappo, de. Iye, dena kecelakaan patena mati, de. Asal tuoi tauwe, tajang ale mati. Megani uruntu mataksia, matinromi naterru mate. Coba. Matinromi naterru mate, karena silolo minum kopi na mate. Engkalo mammiccu mi na mate. Ternyata pabbalu bingku na, pabbangku na miccui. Pabbalu bangku na miccui, ya. Mammiccu na mate, kemana engka kede? Pabbalu bangku na miccui, kamu. Mucece apa lai? Sengngi mate arro, Pak, bettuanna cappa na bicaraku, iya engka iya mate angnge, Pak. Oh, de na wedding capa makkeda, manupi, manupi, manrummu, iko cita na de kemmisseng ko kedupatta mate de gaga, Pak. Itu dirahasiakan oleh Allah. Kenapa Allah merahasiakan? Supaya Anda selalu bersiap bersedia. Saya tidak mengatakan saya ahli ibadah, Pak. Tapi selalu berusaha sholat berjamaah di masjid. Saya nggak ditonga nalaki tinro, apa ko mala tinro malaki, ai, goreng ko matinro ki. De gaga. Ya, tapi selama tingkalingi ti Bapak sekalian. Makanya saya minta maaf dengan sangat kalau saya bilang, "Ini HP saya ini, ya alhamdulillah." Sitengana Pak Mun ini. Subro. Apa yero jama-jamangngi maderri tapi siaga pitu lettu bola. Wenni pura meni masa biasa subuh lettu bola itu kasar. Biasa tu tette 3. Nah, masaharaki, bos, saya minta maaf ini. Menenangi seddi ko laba subuh ini tu beri jamaah ko masigi. Jadi serba berbagai macam cara pagau. Pak tu melo mitolo masigi. Iponi ni HP setengah Pak Mun no. Tette Pak Mun siko. 4.30. Moni ko materru. Aja na tu lino-lino ban urus itu HP. Saya pandamin re. Saya telo. Aja na tu lino-lino. Di mana ko sayang? Wah. Coba akhir, pakai gule HP tama akhir HP sempung, Pak, tapi alhamdulillah. Iya. Macam tu mateddu. Jadi kira nyangka mau ki persiapan teh. Nah, sekarang bagaimana mencari supaya husnul khatimah? Melo ki accapaken nama itu husnul khatimah. Mati dalam hal kebaikan. Tentunya insya Allah. Yang pertama, ada amalan yang kita lakukan. Walaupun mungkin sedikit nilainya, tapi istiqamah. Engka to male sara mittama suruga cammella duhana. Tadduang rakammi, Pak. Tapi ele-ele kasi najama. De najo najama jama-jama laingnge ko ina pura madduha. Mo tadduang rakammi. Ko tulle panennungeng itu, insya Allah itu bisa menjadi asbab mendapatkan husnul khatimah. Ya, ko itu le sempajang duha tosi, pemain kata tau tahajud tosi. De nami mellai. Iya. Ini mella tahajudna. Sampai-sampai ini pasang alarm. Ada orang tua, Pak. Sampai hari ini, saya juga belum pernah ketemu pas dengan yang bersangkutan. Iya. Iya, na tette 3, tette 2 tamani anakku. Hampir setiap malam. Jam 2, apa isinya? Bertahajudlah. Iya, sujudlah di tengah malam, salatlah di tengah malam. Selalu sini. Tomatoa. Tomatoa. Dia gampang salah paham, jadi pada ke tomatoa. Itu artinya apa, Bos? Sekali saya pikir, wah, luar biasa ini orang tua ini. Iya, na talinga ro kapang tette 2, tette 2 tu tama WA anak. Ko 2.30, 2.30 tama WA anak. Setiap malam. Dan itu selalu bersama, berlangsung, Pak. Sampai hari ini saya juga belum keda iya tu dena, ko sila keda iya tu mabui anak ni. Kan banyak itu, alhamdulillah mendapatkan nomor saya di YouTube, ya. Ada yang nelpon saya melalui YouTube, ya. Ada juga mau PC dengan saya, ya. Karena selama ini katanya turukku mina anu wita HP we. Engkalinga mi ka bicara-bicara siba idi. Nah, begitu. Bapak yang hadir. Ya. Nah, jadi, iya mau kewe, tabe, lisu kiri paressai. Aga amalanta iya weddingngi mannennungeng. Engka to tau sidekkana tosi. De melo sala sidekkana ele-ele subuh-subuh dan sebagainya. Iya, ada juga sedekah Jumat. Tidak mau. De melo alpa. Nah, iya ko engkana makkoro yulle istiqamah, pannennungeng, insya Allah bisa menjadi asbab untuk mendapatkan husnul khatimah. Kita coba-coba nih. Terus yang kedua, apa itu? Selalu kita berdoa. Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Ustaz, de wapala paddoangenna. Kalau tidak hafal doanya, suruh Pak Imam baca di masjid. Itu. Mana Pak Imam? Tabe, Pak, ini penting. Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah. Yako Pak Imam bacai, makkeda Allahumma inna nas'aluka. Napatuji manekki tu. Makanya idi digai tappu laoki masigi e. Iyana tu tujuanna ko tolo masigi makkada-kadangngi mega deceng napapole. Makkunrai urane nappa ki jokka lo masigi tu, tamai nappa la talolongang to. Tapi ko ki bolata, de talolongi appala jokka-jokka lo masigi. De talolongi ro appalana, jokka-jokka lo masigi. Lattu ki masigi engka salat sunat tahiyatul masjid, sempajang pappakaraja. Kega sempajang pappakaraja bola? De gaga. Kalah situ. Yang selanjutnya, okko masigi engka yaseng imam. Nabaca dua lampa, tellu lampa, insya Allah lottoki appala. Purero, ada doa. Idi digai paddoa tapala acceni yako maddoangi Pu Imang. Untuk mendapatkan keberkahannya doanya imam, ikutki. Pekko carana tala barakkana paddoanna Pu Imang, yakko de tacce. Eto, sehingga nalai sarang di kuta, iya, bahkan ini berdasar Bapak yang hadir. Ya, tidak jarang Nabi itu mendoakan para sahabat dan sahabat yang lain mengaminkan doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Jadi iya ko, iyaro paddoangi mega tau tu, Pak. Napala paddoangi Pu Imang, idi de kapalai. Pekko ni carana? Umpamanya contoh, jangan lalu ki alpakan doa untuk orang tua. Niga na mapala ko Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Niga na. Tapi ko de tapalai, tammaka di Pu Imang, Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Napatujiki, makkeda bai di munri, amin. Amin. Insya Allah. Na iya pentingnya we, na liwa riona to matoa itu ko tappengka si anakna milo doang ko lino. Liwa riona, ko cannunnu kasi mata kede mati di kaki rimaku, siaga wijakku kasi usalli de malaga melo doangka. Tappelloki massempajang, na de tapala paddoangenna. Maddoangi Pu Imang, maccoki makkeda amin. Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri. Yaitu to melo doang sibawa to makkamingnge, keduanya dapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Hal ini boleh dilakukan. Makanya itu melo doang itu, Bapak sekalian. Itu senjatata idi. Iya itu nampengi to matoa riolo, mario i kollo mobbi Pu Imang lo bolana mabbaca doang. Ya toh? Nah, ini saya ingatkan ki. Kenapa? Kedatangan itu bawa berkah. Ya. Nah, insya Allah. Oji, oleh karena itu, sini to matoa malebbi ki hadire pada anaknya yang ditinggalkan, talai sarah anakta atau matoatta yewe, aja tamangingi melo doangi. Yang kedua, sedekahkan. Jadi mate to matoanna, insya Allah, tasidekkangi to matoatta. De napa itu matanya kasi pasidekka pole ko wijanna. Doakan, sedekahkan, bacakan Quran. Seperti tadi yang mengaji ini, insya Allah, selalu dia bacakan, insya Allah. Ya. Ya, ini saya sengaja saya sampaikan ini karena setiap saya bertakziah selalu sampaikan ini. Ya. Ya, CDP, CDP. Ya. Jadi, oh. Pas selesai mi matu acara, insya Allah. Jadi saya ingatkan Bapak sekalian, makanya aja kasi'na mattajeng ammeng to, mau diga kiriman-kirimanna. Jadi, tapala ero, paddoang, yang kedua, sedekah, yang ketiga, baca Quran. Minimal suratul Fatihah. Apa kata Imam Syafi'i? Sangat menyukai ketika orang meninggal dibacakan Quran. Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim dalam kitabnya Ar-Ruh meniatkan pahalanya untuk orang yang meninggal dunia sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Silakan buka kitabnya Ar-Ruh. Engka tu kero. Iya. Jadi kalau ada yang mengatakan itu tidak sampai, ada yang mengatakan sampai dengan berdasar, kita curiga dengan yang ini, justru ini yang kena runtu tauwe, tinggal runtu iya. Makanya ko to magguru, jangan belajar hanya satu guru. Hati-hati. Tapi saya ingatkan, jangan belajar hanya satu guru. Makanya itu ko yangkalinga mato, yangkalinga mato, yangkalinga mato, iye. Kita bandingkan mi. Ko makkeda iye degaga, makkeda iye engka. Oh, saya curiga dengan ini. Aku ini naruntui. Apalagi namanya ustaz biasa juga salah. Namanya ustaz biasa juga salah. Ada ustaz di YouTube, dia bilang apa? Ya, fardu wudu itu dua. Jelas-jelas dalam Al-Quran empat. Nabilangi dua. Tapi namanya ustaz biasa juga salah, namanya manusia biasa. Saya juga biasa salah. Jadi ya kong ketengkalinga makkurukui, mana ke maka dua? Oh, kurangi apa? Oh, tassale. Iya, cocok. Ya kong begitu. Nah, jadi itu kanjana ko to magguru, semakin magguru kitu, semakin menemukan kebodohanta. Itu, semakin banyak pengetahuan, semakin tidak mudah menyalahkan orang. Silakan coba. Iya. Tapi ko denisa, maromo tu cici di pasar situ, cici di pasar situ. Selama itu, digaga, waktu Nabitta, dena digaga sapu, dia muruntui. Itu. Ini cili-cili kali tidak ada, tidak ada, tidak ada. Ternyata ada juga saudara dia. Bukan tidak ada. Cuma dia belum menemukan. Aro gurutta, engka to pau makkeda, "Degaga itu witri 21." Engka kape naseng witri dua. Dia aja dua, asi tambai musiddi. Dua tambah satu. Itu. Kan makkeda degaga naseng witri itu dina genna. Dia aja genna, ganjil mo aja. Dua tambah satu, dua lagi malai ko. Tambai ni siddi, tengah tellu. Makkeda degaga, sekali nawan dipengenna, bawangi kitta okko gurutta. Jadi tabe engkai makkelorengngi witri 21. Aga nasa sa, lihat bisa baca makke itu. Maka terus ini saya ingatkan satu contoh, Bos sekalian. Makanya ayo temen maguru, apalagi kenapa magurutta? Ai, aja. Ya, saya selalu pesankan di mana-mana, Bos sekalian. Ya, ilmu itu tidak akan habis. Maega. Ya, jadi mudah-mudahan nangero anakna kamma menre umrah, aja talisu kasi ko de tapura ta umrah bapak taye. Kesempatan karena berumrah itu sekali berangkat bisa berumrah berkali-kali, toh? Aku lima ngaso ko Makkah, wedding toki maumrah kelima. Apalagi kalau sampai almarhum seandainya engka tau tak mati na de pernah haji, toh? Meki mahajikangi, bisa telepon saya. Tahun ini ada tiga orang mendaftar ke kami dihajikan. Berapa bayar? 15 juta. Atau kebetulan ada kami sahabat di Mekah. Ya, berapa saya tanya? Ada 20, ada 25, ada 17. Tapi ini alhamdulillah 15 juta. Itu no pelang itu 10 5 juta, Bu. Engka sasi amureku dua mas, dua malobi nih. Langsung nabayar 30 juta. Saya kirim uangnya ke Mekah. Jadi oleh karena itu, insya Allah, mudah-mudahan berkah Puang Allah Ta'ala, sebagai informasi terakhir, siapa tahu engka anakta pesantren, pesantren kami sudah dibuka, khusus penghafal Quran, ada juga bukan menghafal tapi dia mondok. Pale ko degaga anakta pesantren namu semangat tami, bangun pesantren ini mangukkewe untuk tahfiz Quran. Alhamdulillah. Ya, selama naik makkapalai, selama itu pahalanya selalu mengalir. Iya, jadi mau liwu-liwu ni main aku pesantren, insya Allah makkapala toi. Malolong ati apalana lari, malari, lokko, to ini akan insya Allah. Demikian mungkin saya sampaikan. Mudah-mudahan berkah Puang Allah Ta'ala. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.